I Iomána for Láirge tháinig an Ruán Mór slán an gaidan de Caisleán Clúnach treis an breise in an áit sa bhealth Leathcheannais gainú. But is the Cnoc Síon Clúnia an aeróchtó gors nach lí le hása le Ceannais bhaint amach. Bhí brion tires is líam rush a barcan brannig den ceann seo. Cnoc Síon a dolisteach a drón chúil dréir de chéile ach an Ruán Mór beise de dírig an bharnach mead resúnta beag fécheann scríbeig deir an chéad lethe seo. Agus mar chóir sin tá Ethan Flynn buca amach sa trí an Láirge Cumas más a versa tá neartige agus tá luas chomá céanna. Bet chosan tóir fácan na jaoig a túirt fescóir tá bheith se seanta ós fad mar féinte. Nether in gimme score níos fearr ná son an nóha brian ná bheith caint fé rúthar agus Harlan trasnán ón glíhán an son agus anna faointe ar fadí a fechar son. Paintanta marsnig an táid vid trídí a ceansa buirtisteach agus tá cúfachtastig an son agus Jamie Meany is tóla mé on tanga bháil go dearnach leis an buc amach fada. Sin an rud agus a ríis feach an freib sé os chóir an son agus níorbh sin an faci dhéanamh. Tá inúirt a gcuine na gaotha agus a gcuine na scríbe atá inúil ar an béilnúnste trapéco a bhí na gceist a úmpur ditar os a fadan san de gael Luke O'Brien fer a bhfuil léir scórála dianta get sícín de Buaicphointí go dtí seo sa chraibh. Carta Darach ar a dúirt de Luke O'Brien. Well, dolamú ceart orm an son ach beag aga eile a gcuine fiochantar seo Drog bhfuil ceart den glub níos tá sé ar a dalamh an son. An éigear úsáid sé a chamáin ar an gcéad duine a tháinig isteach nó an son ar Chana Ryan. Stoch ar Chana Ryan. Dachar Ja, dachar é éiscint an son ach. Níos mar sin. Cnoc Síon i ddíreach tógan sa agus fachtaige Adam O'Regan fuair den chéad féint tránhóna ó gánach har a bheith cumasach amach an son is Stephen Roach agus é seolta go háling ar fad ag Stephen Midget Roach har se trasnáin. Anna faointe crotha an son a ríis ag Adam O'Regan is tócha tá tréis buga amach chun níos mó spáise chuirt de Jamie Meany taobh Fer an Ruán Mór san eile agus bena Ethan Flynn ben ar sé sin roi chialbar a gheith Flanagan dul isteach sa tranglam tá bearna leis siar ach tá well, tá an buchail hénig Austin Gleeson go díal ar fad ach tá sé sin buirte gach beag chomá an son ag Brian Nolan achar san tá láirchan na bhlachas síntige painted an scó. Painted an scó sé céan chun tosaigh an son ar O'Neill agus bhuaigh sé an slidir agus Harlan trasnán. Agus cin teomí de bhfuil anna harú eile ní tíim go bhfuileach an stetra catisteach mar sin tuchan neomad le dul nó go héascan céasa bheith sa chluthe Ceannais cúnta láireach bán buid an Ruán Mór ach tá sunthara sin trasnán go daon hénig ag Sean Burke. Ó brile déanamh son a ddíreach spásach rathú siarn sa agus Martin O'Neill. Cléoch fachtaige siúdó Jamie Gleeson chuig bhéad a stad an spruc a ddíreach an ré a chúsáid bhil sé laistigh den gúile scór den scoréist. Ceantáchtach leis treis an dá féinte sin an numirt ag Cnoc Síon. Trastan sagadí Martin O'Neill ach tá Brian Nolan agus igrathar Billy inis an cóngur chun a chúlig é Billy scúpaisteach ó head an láimh cléig é siúd an a féinte ríist ag cúlbáir an chúnta. Adam O'Regan isteach an sagadí Meany trú cosantóir a bhís leis agus níos Frank McGrath bhí sé sin ord libernach agus déadfar á tóiste. Níos cinenne mór le déanamh an sa dara. Cinenne mór le déanamh an sa agus ríis tá sé ard dardaigh sé a gúlan an son. Níos tá Aston tacathe in níos ó na lehénig agus ó me gabha Thomas Welch a bhachna bhí anamh Carta Darach ar a dúirt an bheirt lán chúlaí bat agus bóthar fachtacha. Gon tá ifhne trí mithe de Phort na himire. Níos mar sin isteach tá Austin Gleeson á thugann son a dul siar a lethe chúil
Bhí sé sin austar fád gan bhach idir chuntaí, níos mar sin amachchansa ordabar a ríiste Shane Mackey, tá stepfachtan sanige ach tá sin a dul raig, tá siidir tí an scór a chuirmúnsa Shane Mackey les sár scór. Ozzy Gleeson fún an sahanis faoin bocamach. Boca has Aston dosa an lappa sheet an ordige Aston. Nes tá sé sin míúteach mar scór ag Gleeson. Rás ar fad a bhríon fechar son. Ná bí cain fé láideach de hespáintí an sunnach an críoch chuma ha mar an glíháin. Tá Gleeson idir glíháin an sa hís fún agus tá Cian Wadding á gaire. Sé puirte ríistige agus siartsa an blocáil ach a tepin am blocáil ní te sin tá sé fada go leor. Harris se drastán ag Adam O'Regan a le héad a críoch. Dríoch tú lo Ozzy Gleeson ar ís an lábheil úsáitige. Agus tá an adóg séintige Thomas Welsh. Cnoc Síon a ceiliúr Adam O'Regan leis an mútóir. Ach níl ach bútóir a bháin an sahanmh. Sin é Aston Gleeson. Look, 12 months ago I got better happy side. It was our aim to get back here and go again and reach the county final. And look, Ruán Mór and Mount Sion have a massive rivalry. You can see that the crowd they want the dirty stroke, in my opinion, the whole game. And oh look, I can't believe we just got over him. It's over the moor. I just wanted to prove, I've been honest to myself, that I still have it. And I'm giving everything for that club, and I'm going to keep giving everything, and that'll go to next week as well.